Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semuanya yang ada di rumah dan masih semangat belajar dari rumah. Hari ini hari Jumat tanggal 26 Maret tahun 2021. Bersama Ustazah Suci, hari ini Ustazah akan mengajak teman-teman untuk belajar KDU, Kemampuan Dasar Umum. Kemampuan dasar umum kita apa ya hari ini? Nah, karena tema kita masih berhubungan dengan kendaraan, yang subtemanya adalah kendaraan laut atau kapal, hari ini kita masih membuat KDU yang berhubungan dengan kapal. Apa ya KDU-nya? Nah, sebelumnya mari kita berdoa. Yuk teman-teman, tepuk jari 1, tepuk jari 2, tepuk jari 3, tepuk jari 4, tepuk jari 5, berbunyi semua. 1, 2, 3, mari kita berdoa. Bila aku berdoa, ku angkat tanganku, kepalaku tundukkan, dengan suara perlahan ucapkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman wa amalan mutaqabbalan ya arhamar rahimin. Amin. Nah, mari kita membuat ya teman-teman. Hari ini KDU kita adalah melipat bentuk kapal. Bahan-bahan yang harus dipersiapkan, yang pertama ada lembaran LKPD yang sudah Ustazah berikan. Selanjutnya kertas origami, ada krayon, dan kita menggunakan lem. Pertama kita ambil dulu ya kertas origaminya. Saya menggunakan kertas origami seperti ini. Nah, kertas origaminya kita pegang seperti ini, kemudian dilipat membentuk segitiga. Membentuk apa teman-teman? Iya betul, membentuk dengan segitiga. Dan kita beri lem ya. Diberi lemnya di ujungnya saja ya teman-teman. Setelah itu kita lipat sedikit, nah ke atas, seperti ini. Jadi deh bentuk kapalnya. Jangan lupa kita beri lem. Memberi lemnya tidak perlu banyak-banyak ya teman-teman. Setelah kapalnya sudah terbentuk, maka selanjutnya kita akan menggambar latar belakang kapal. Biasanya kapal itu atau perahu adanya di mana ya teman-teman? Iya, biasanya perahu atau kapal itu beradanya di laut atau di tepi pantai. Ya kan, biasanya pernah kita lihat seperti itu kan? Nah, sebelumnya kita mau menggunakan krayon. Menggunakan krayon kita akan membuat gambarnya. Nah, biasanya karena kapal itu adanya di laut atau di perairan, maka kita beri warna biru untuk di perairannya. Boleh seperti ini. Kita warnain ya.
kita gambar atau kita warnai seperti air laut. Bisa seperti ini. Kemudian boleh dikasih awannya, ya kan teman-teman? Nah, untuk yang kelas TKA dan PG boleh sederhana saja ya teman-teman. Atau kalau mau buat yang lebih bagus, boleh. Terus kalau teman-teman mau menambahkan mataharinya juga boleh. Teman-teman mau buat apa lagi? Atau mau terlihat burungnya juga ada burungnya, boleh kita buat. Nah, boleh terserah teman-teman gimana hasil karyanya. Kemudian kita tempel perahunya yang sudah kita lipat ke sini, seakan-akan seperti kapal yang berada di atas permukaan laut. Kita boleh menggunakan lem ya. Nah, boleh seperti ini teman-teman. Nah, ini dia teman-teman hasilnya. Boleh seperti ini untuk TKA dan PG, ataupun yang kelas TKB boleh yang lebih penuh ya teman-teman. Isinya terdapat ikan di dalam lautannya, ada rumput laut, bebatuan. Nah, boleh seperti ini juga ya teman-teman. Seperti ini. Nah, Ustazah tunggu hasil karya teman-teman ya. Ustazah tunggu dalam bentuk foto, dikirim ke grup kelas atau ke Ustazah masing-masing ya teman-teman. Tetap semangat belajar dari rumah. Ustazah doakan teman-teman selalu sehat ya. Dan jangan lupa tetap sering bercuci tangan di rumah. Oke, Ustazah akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya teman-teman.